Biamono kegima omurigirire bwensoko no kwegena kwane buna nigogendete kwegokia nemerubiri yaito kurugaiga ensoko TV oboroso bomuguse chidaika cha tukirigure chinsa ibere chabono butuko ne chidaika 12 kerabono kwegania bene ase omurubiri bomwene rweri tukoria rero unabotambe omurubiri ni wowo wochera kerari tukoria Jumatano chinsa ibere wika chinsa isato kerango kwarigani andonsi asore nga inyoranga nabo gutubwatia ase emitandao yaito yekerero tonyore buna ensoko TV nabo gutubwatia ensemo ya Facebook, Twitter, Instagram nabo igo YouTube bugenda gari nyako baguko like chi video cheito nabo igo gendere ko bagogo share na rirabe gukwemanyi ari agendrete gago korekana ime ensoko TV iretariane Linet Nyambane kerango kwarigani bene oikaranso iketo semane no kwegena kwane nga Ruberi tukoria rero ekera ikirege igase studio otogo gochera eye mase mukuruchi studio chitogega Ensoko TV botko bwarero kerongo mwarigania omwino ruberi tukoria rero no kwegena kwane buna nachikoba omwino rigo chasore no nyare koba wogo esemia na araria yega anyare koba gagwetera na agwetera asobugimo bwaye no nyare koba gokonyora egento uranyare koba gogo esemia gusego kwegokeria tingo nyare koba gukurikere ewino no monyene nigagare Bernard asa marieta ankuru Bernard ondie kimosota inchi enka yetere eruti ya tabaka engokore gasiane Nairobi ngokore na Metro Trans nari na iterete yarenge 2022 umuti enyo sita utaragendera kero kende no tutebingana kigwa chagete na kigwa obugima bwao karatukunirake kero kwarengo umwana gocha umago tutebi ase nene tu alafu magutwikira bano egasore inche osobogima bwane ina chagete muna magana yo gusibichigali kina chagete magana gusibichigali ese ruti ya tabaka kabura ndala chaka magana gusibichigali na lenge stokuruka Kisumu stokuruka Nyarenda kogendi kinyange bota na ina chitenganyora obubisi abantu babuzibichigali ngatenda na se itali netakira magana to yokusibichigali nkaira nali ngara nagasi netakirega emaina ngabike gasi yakawo sinamaito kusibi namaito kogendigali nali yachitenganya musani oyo muri nkuruku friend yano nkuruku mai nguruma akangirie gali kangiritie gali kama goja gutware experience kyane goja ngajirinde Nairobi koirigeria kina chite Nairobi koirigeria ngaswese kampuni entangani ya netwali nkunyeruka eri karogo cha Nairobi ni miakerenga kwa bwate Nairobi kengo cha Nairobi na chite inchengi boire 1987 Nairobi goja kwa na Nairobi ngichete bono igana akore miaka 18 kurundu gusinga cha Nairobi kampuni ya entangani naswete Kenya Bus wakero wachite turato tebya masoma au ngakinga iwasome tugaika no kunere omurigerere bwensoka senene gabotote amasoma no murigerero bwensoko TV nasomete ngekera form 3 nkara na yarende nkara magana yepara maite emagana mono CPC bareta na ndongero gutaka okole ngatigera agabo ngana bono wigera abutigana njembere ndo muntu okuyirigeria ingi kyagera tugatigera masomo njira ndo kyagera ngatigera somo njira Linet umanyete echangamoto nero korona naki magana pa mwaka komindu nabwata magana chigali para wone gatukana na mwaka komindu no mwalimu wa olenge lakini nabwata magana chimatatu para ngachinganja magana matatu mono nkaswa bono ngana na manyinga gaswa magana matatu nganyora na uthi kwa nesi kutali wanja kwane ina chitenganya magana yopara no understand ya magana yopara gatoka na ndoche na gambiyere eri bono gutiga umuga komino takubore tingi gekogera tari school fees ya borete umuga komino gera Linet pakaboli one igete bono ogosoka kwiba cha mumirana no mugaka kwera mugaka ta uwanjira otige skuru igo woni gatuka ndega mugaka ta yayo mwana kyanjira gokora no kumutiga na guchiabu mwaka nda gantigana ngasubugima bwane goja una bwikire tabu Linet kero kende bono asubugima bwao ngwege toge itiange ko rogatigere skuru njira korengana no bugima bono igari Linet ngogote bono iga omuntu angire sukuru nikaranse bya sana enkorora muno nari isome sukuru ekene pikia magana nkole masoma nengende course kangotindi munandega matatu
ekogera chigasi njiri chigocha kwanya na kinete gitabu ina ditimbwati paka bona nche na tebya bare bakurigeria Nsoko TV igitabu ni kiarinet bia mono alafu no enyomoko karama nyingo no murige narari kero kendo kare koboringa Bernard na nyomete na bwate bana karaba manyi marital status ya anje oso nyomo nimbwate muswati bona igambwate abana batano mbwate abamura babere nikinyaruka isatu je nyomo nimbwate muswati bono twerere bono sabari yawo gocha buna wachite kwenyororo driver inche rinet yogo bakwana yo driver ena abwate ntebe bugima bwane bwensi nagurete ng'ombe yane na iruanirete kinagurete ng'ombe yane nkaranya saga nkune nkorogete na eng'ombe ng'oni ngende na robi muna abande ninyore nkuirigeria eng'ombe ikeno netyo maite baketweta nete no musubati ikwere ng'ombe inanyirusiti bweri igukamwa nkanyoni nkateba tiangende kuirigeria umuntu ntebeti andete Kenya Pass yakanga isabu ya Kenya Pass na kiyogo swachi besere ngogwakana ekene chibese ngareta rinet paka Kenya Pass ngaswa gabo ngaswe training ya Kenya Pass kena swete nyasaga nkonya baganja bakangira na bonkorete Kenya Pass ya service yabo almost 10 years bona kina achete nganyona Kenya Pass umaite unkorigereria ore na kibintu bikogenda kanyana inkampuni ende yakire guru ku Metro Trans Kenya Pass ni myaka irenga gwakora Kenya Pass na gode 10 years 10 years wono nkamanya guru Kenya Pass na Kenya Pass twindu etio sobobe eko ere namba ya negasi ya Kenya Pass matari yako ni chinamba ngani ukuboria magasin ekoro gwachite kurusi ukangera Kenya Pass driver gusengwara akorete bu makanga ukamaguchaka wa inche gento kyo kumirinet bu makanga tinkoreti bu makanga inche tinkoreti na nachete ganga swae pass intamaite magana ye pass na ngote ni mipango ya Nyasaye ni mengi kumanye tamagana Nyasaye rineti ni cheto kine changamoto asinari wikira Nyasaye ukanya inche muna na ajete nyonye gari ene ne bwate ndo tokoruke freno ino rogete ni freno na reyega inabona ari kwandi no bwabo nyoye na rubi na manyete pako konyora ndiro ngisaidi lakini teba Nyasaye intangani akiri nene ngaita mate ekwenda mangana ye bo contact tinkore tina swere direct yo bataba na kisabari yawe yobondere baba no gocha kero gwasoya tororo changamoto kigwetere gusana nakyo esenze moyane yobotere ba rinet na gotebi tali bantu bonse ba matatu barababe matatu mbaraba bira kintali bantu bonse barababe rinet matana bokumonda ko nyore simu ne yawo abogoliyeire lakini ga kibantu balimba bwekaini matatu ne bwate changamoto nabo konyora gose customer kwa mwo gotebiri kwangetaniri ukurama kwagendirie gari bobe ukurama no gutuka ne chamu yare ngoma ite matatu ekwenda ne chinsa kwanyona ati yangetiga kugura ke ga pavement ndi nenge gutambuka ali kwa makuramu lakini okolemereri ni bwate changamoto lakini kasti ete bwate changamoto okolemereri muntu okolemereri naki kwe aye asoka taba changamoto kyokora nyora gwetera sana inche rinet changamoto netere matatu nyinge mono naende pakokora ko muntu okuramu naende mai tokuboka kuli matatu tokuboka rinet yoboke muna boko nyuma omaru nabe okobere nkomu ekogerega ali pakoboke saa 9 cia butuko na umanyeta magana na Nairobi ekogenda embura munegotwa nabongo ikabone saa 6 na saa 9 gwikambo kigari iyo ngendema emeremu wono ntubwata magana changamoto arafu chibasi chie target yabanyane target nabo konyo enda otabuna naki na nyoro motabu mungao ende waja ka fresh wono changamoto irabuna ayato gweta na makongo nabo konyo nye pikipiki matatu nabakorochega epikipiki yamanya gwete angena asore yaro mutu umutu ayato gweta na mange kwa konyo gwakore lituko no gwakira Nyasaye mbia mono kero kende no tebe murigerere bwensoko ninki gekogera kwa berera matatu industry for that long kero goteba gwachite 18 years ago Nairobi. Now from that time obonchoreri bwa matatuere, what is the secret behind that? Wono muna nje na tebe oyo minto bwensoko TV muna nje bone gari ya rinet nkogendi onyirigere nabo kunyora ne gari iri tofauti na kire tofauti gari yo mate na nje bono mbwate pass ya ne bwa ere 51 seater imbege tipaka market dispenser tali monye ne gari umbekirete injo monye ne mbete beta naki imbekirete na dio ya macha yaga ikako kula macha atadi bob
okunywa mache egari yana otana naki egari nkuri nande egari ondieki obwate mbake bikomboro imbwate chi tambulasi chirororo nkugura ayimu nakwanyore kerasi kinekia nekiao integete one day egari nje nonde narobi nabono mambi ngusingoji ekombo iri ngusingoji ni egari eyire marketing mono gwetera etiscreen yegasi ni egasi gentegetanga ni oyo minto dinet netaite ntokoro kubusafi netagete obusafi okubwatigu kwebwe gasi utamanya kikwebwe gasi netagete gentegetanga ni omoconductor okumotebe na kigasi ne conductor ole bobe no kumurusi ole to muntu munga obusafi maite bulikere nyo ebuku njibono muna njegari tingo gandi tabege titai we cancel tai ko ene no bisiende na egwakwanire ribodi na taite gukuboria sengenjo wateba Metro Trans yokogenda Metro Trans ngorora chinko chi driver ne chi conductor echikobeka uniform nerororo lakini aendo che iga gasi okuru egasi nkuru inki kogera yokobeka etai ne suti utari kobeka uniform chiri che kambani inchege ndoge kogera oyo mindu neti kobeka etai ne suti na ndibona muna basikali especially basikali mbakasi basikali nyayo basikali ya ZBD mbamanyite egente getanga ni muntu no ambu atanga yakongira ekwero muntu oyo no muntu robisi muno muntu diwenso robisi line dinonya no musikali ole wachire kumbwata ntogenda na kuniko tena ebono ngote na bete uniform lakini nje egasi yane egente getanga ni njoma tesegali yane bakondoka no murandi nchitindi mo pastor lakini egari yane no chaga ese kubori GPO okubona pastor ndiye kitaracha njitimbu atike pawa ke pastor chibise cha onchire tobwate gaiga na roche kobegete buku ase gari yao gari askero kogende ebuku inza ngapi gochi wasoma ebuku eiketo ekeire egari yana osentiga chigari bere ngobogori nkureira nande sebuku inche gari yane to konyora linet muna abandi bagotara nemioro bagotara ne chirungu se gari yane egentu njekego nkonya nembuku na ende bone mbuku kembegete gari nyo isabari yane kombera raisi nyo yare ngo parese ni yare ngo NTSA yare ngo kole gari number plate ebakora nebunde bweta ekogera bono njuma tebuku eri kenye begete gari nkotegerege kiregendo ngo igorande buku eri nasoma kimbwateta na gari yane nje Saturday Sunday ndiko kora Sunday Saturday ngo ipanga naende kanisa ni gari yane ngo imukanero naenda nere kanisa chenga kichenyenge utumanyete abagende bichigari nabe gochi conductor keregento gyatigaire gari meturi gochi wa Kenyora kwanya kwa go experience gento egende kyo yo mindolinet nkirebo inje paka nimbudete conductor yane onyorete simie customer ataka kuji ufrasi ina mubwatete simie ngamutaira ne byomonyene na mambi atabogeti ese gari yane okoligereri nimbegete nindigete namba yane simu rali pusiali alafu ndigete any complain nipigie simu bune driver abiria onya kweba kenda se gari yawe nabona linet ndachente be nebire kamera yane ngende ngira nenyenyore linet yara yo egende kine kiambete changamoto yagerete nganyora chibese cyabonyene inkereri ekogera abwas chibese kara kunera se nini murigereri arara totarendo mutimoko na kiyarenge abweze chibese linet yarenge omuti enyu sita 2022 itikali taliere inabwate nabwate gali kubulia abantu 33 gali yanenge yomuiko yo twala kwa numuswati omogere omogero ni ku Brenda lina tingaja kubuli ga abantu ekemambi utawara nkabuli muswati omono musacha yomo ikirukia busyo to bugari ne tisikuise milioni abenga naiga abantu ketokubona nakia milioni inkokota inkunete milioni paka egente getanga ni linet nakorete umongino na akritesi nkamotebye ndugira nanyorire galia ekeno umongino nagande negende kwanyora iraneri abanyene nkabera na kiragiri net pako murango ye gali eyu inkogenda bono mate kigali metro nkona nole omuntu okokonya kwa kikuranga neko kwa tuka mayene milioni arenge ekebeti nkire kiarenge kiarenge muna ekebeti giye kwerende kia engosi y'engombe ikia basubati inje bono maite na roje nege konenta nya kono hiri erine tinanya gukuna kiba kinyinge nako ne 200 inje bono na roje nege kone na inde tinsu tugeti bono maite mo omoswati oyo iga mpabwa tumuri na rubiozito iga erega nyayo nyaya ari bari gwikira abantu abari gotayi 1.8 nyagitali bachangire linet yo minto siringi milioni ya mapato rojiro chipapate teni
Nani babwate 8. Imagine pako umuntu yigaonetio uri mu 270 kente kitinkweba memory yane paka abana bana kira kinkuba taina naki kali chaso yawo. Ine etinyorete chibesa umwana ono gusoma nyagichenje. Tinaka na besa. Okay. Omu inenyaruka. Murogo soma Dabaka Boys. Tinaka na besa. Ine tibona kwa mai kwenye chibesa giche. Ina tebete tiga abana baseriku. Kendo ke kwa tingura uraruta none apebiri kwa account yesu. Tigango tebe nara mituline te ya gurumaega. Omukonda kitona kamanya konda mano motere umuliri. Tubwati bongo. Oyo mbinto chweya ni muroja najitaga bakaja tukakwana ali gapa baswati bako ni kwenda matoka ali. Bakatena ituko ndiyo pi. Ora betachiri ayabona likwata kamisi Mungu leta alabu mako wenda na kuchabu hono ngatenda naki hana mako pake imagine linet e controller yane egari yane utawara to kubuli 100 amanye ko mbekere gari siringi 50 na kwanyora kibeso kwatukutire genda titukire muswati nyo musahara etwame enao manete ngomana gaki na kwanyora kibeso kwatukutire nonga inguru si musahara nkwe ngete changamoto lakini ye changamoto irine tikota kubisane tete inchena roja matunda aye watira gafu umurigirire wensoko no mugano ye Bernard Ondieki kwa igure buna abeiro mwaminifu gosaro mwegenwa asobonchoreri bwaye asetoikire anyare ko bagagotwerera buna anyorete milioni emo abo iso ikaransero mwaungi kwara gocha gokore milioni eyo lakini otebire era akabo mwegenwa akaireneria abanyene milioni ye kogera nigo babwate tama yete ngamba bwato morwire nyagitari lakini akanyeiranie ekera anyeiranire bakamaka motenga gakimbia mono sana ebese yiga ne bill twari gochugwa kana nyagitari yo morwire kara inyora kegonga eria kwirania abana abaseriri gusetaraka na school fees kanya korengere ringa inki kware gocha gokorere milioni ye nkwirani kwarenge ero iranire tokwirana maiga yo mutimo komo kengunyara ko batore to kumanyanga nararia ya bono anyarete ko basinga chagoteba ekererete milioni eyu ayakubwati bono nato tebinga alifanikiwa alikuja akanguka inyoranga yenda kubwati moroberia sensemo ya Facebook ugenda gari onyare ko bago tobwati ya Ensoko TV YouTube na ro tobwati buna Ensoko TV nenjira bokumbwati buna Linet Nyambane nabo igo onye kubwate kendoraga ni gukwanira gusena bo wakesi migwetera se namba ite studio iyo 0788 66 6663 ere 0788 666663 tokwirana togendere gusangaso obwa motochiare Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Koraramika igoro yoko bwato kwa mwezi miweito Anthony Kibagendi oyoroto koleira magendero kitutu chache South oyone totabwati koraramika konde wonse kochia sale omwezi miwato sigete igati yabamenyi ba kitutu chache South gokora ukorobekana kisi nari kubasaba abantu bamindo ndagete tochora barayi bamaitengi bakonda gokorera abana ingi abarayi bareta chibasarima abarayi bareta amagendero bareta estima bakore development ekere common mwana abana inchi ko boli gwa gochora abarayi bagwikerania amagenderero bana ba grade 10 basoiriga abana 543 abuntu bwate bono omoroberi obokori aborkiwa ba grade 10 goika omoyeri tkolia lero ime county ya Nyamira
onye kubwatera ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Asoko lya okogokya kogosemya nabo igo gokomanya ali akolekanire kurwa chinsemo cha Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganyo ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana lieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akolekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mbuya mono naende omurire bwensoka ikatogoswa ase ntunda ya kabere yo moroberi bo muinori bona nakumanyira itkoria rero nigo togosanga no montere bagosoma urundi bw'ikigari gaiga asomo cyo Nairobi asireta nigakoro ku Bernard Ondieki. Bernard ekarato ndo mutimoko nigo twanya ko bagotwa kwanira ase ndugete ko kwanira sobwagare kubatikana na kwanyorete milioni eyo. Onye murigire bwensoka nkwarenge naintu nigo Bernard anyorete milioni ekerarenge kogendia igari. Kwanyorire milioni bono no Angelina wikanda changanyikiwa toteba niye kibaenda eba so maete nero yeite yeso eba sane bada matemo nero yagete Judas ya akamuro guchiga eba sane bada matemo kwanyore boni milioni eri bono ntawoni wiki abantu kwanyore milioni gos ona enali nkogende stokuruka utawari mbakasi ebe sina libe ikirete ga asina tokuruka nyayo round about nyayo stage near next mabuta Shelby tourist station na baikirete ngwika Saudi C ekebeti ndoje bono na inde nyasaye no muyo murango iwe gari eyo matori kwigukira isiko okwigukira na ine ekwenye ko murango ino bwatero kiembe na naigete ngate webe seyo yani njege ndukyo kumirina nyoko stuka kuyo na naigete utaware eyo ngaikanyora nje ndagira abaikera nyayo bagenda bagutigira bagenda gwachire nero mpaka nachire nero bagota una mate nako toli most 2 hours ukabangana n'abanga ngacho kena bangite ngacho waikire boni stage na ikire stage ga bono ga stokuruka stage ko swambasta na ndio chiko bugori nkaumira abasaji musaji no musubati bagante bagakyo motereba egari ano mate banyi mageti wetereta kwa banyorire bona abanyore bone town ya bakurigiga bona batete naba amaiti gari njine motereba gubeketa eta iri bono baraiga bategakyo motereba mbakwa ndimanga nabesa kaki musigo tuno twatige garia kaki usu wanja kwao ine tinge ndoke gankuna enkoro nkabata iswe gari ime kwenye naitira abantu bonsi ngonjure gari control nare nta ibole nkoro ku ouru oli control eruti ya wanye ouru akapange gari yewe yende egende wanye bona abana bwate taxi stokoro ka studio 1 yes na letega nabekirega ese kubugori egari yabo wiri tayaraba abantu tuachire ese gari bono bagona ki ngebo nondie kyaga kwanda kati gari yabo wiri ngeyo muntu bago bakambuati nabambu ati bakanyora no to nabantu abo no bane taxi rine titokabara jibese jiwe bo 10 emi ekene pikia magana nyoncho munye nine nari gutwara ebesa kurumo
omomuko ngoje kurunane ngegetoro lakini sauli nabwate mbande bete mbange 3000 nkabate is okay njembi yande nari gutwana nje ngoja gakonya na kumba matunda nali ara nje nagote korwa upako musika naronda na Yesu ikerete nyasaye takugotiga rine tinkaramu oyo minto jwa yagote bintu nagote tu nara netu nkaramu no muliriyo mukugo yagante binabono oyo driver ya conductor yani tu isaini ile ndingatana ki mimi okotera ngole nganje sana kula kubeka ndi nyumba ko tebana chifunze kunyamanza okotera okungwa njete sana katenda naki mwanya bandero pakolemereri ngate bijwe ndete bwa kenyo isi skuru la nakende ngerenga kante skuru tinga kaneti omahete omwana oyo kuruerio munyaruko bono no kwalita form 4 akoreta amatemu oigwete bobe inche na mahete ne tia konyore timaina ina ata bobete mate bona ke munyaruko oyi onyore isi pray inche na ata betinya sambia mono ese kikwange ile bono tutaraika gabwase okwatebire kwa baire million kwa abachi driver nini chi driver usine chi conductor cha minu cha kuramire bona no muliri kurwabo bono na kibugima bwabo achitebokaba bono yari jerine tuta kobisa tindi mutaka na kibono yanyare kan totali mutaka bono million ya chire kwa baire bono yarine kwa ile million ya ende kiambere tekyo kwa ile bono mwasinya nene conductor yao aba stage aba koran tuli gutumya bongo na kibono kurwabu na kibono bugimanya saa ako imoka imokiri gocha bono gote botari je bono line tuta kobisa esinya sandu usiri ina mwakire mbia mono ekogeresi na ringi na bono igesinde egali eri uruche ngogendi ibi Kenya bus omonye na no mori karoche gintu na nyorire igankenana omori yanda ina ligie gali omori yakonyorete omori yanyorete binkura mwali nkura mwali paka kandangira kante inchuga intege toligie pasi ya konyo enchitoge ende nkogorire pasi nkwe pasi yo mori yakangulira kangurite pasi yi mori tamate segali kurara ikorara gutawara tamanyiti nabo mori na bangegenete negali eyu ibono tukaenda inchende nero emyake yonse biko 2022 paka bono inchende negali eyu na bangegenete igo egali nabenga mune yane egali bono muna amacho swema maja ininje nkobeka nere abantu banyu na ndibona maja iga ekena maja ngaseseniri nje nanya kuburu customers egendo kendo mungino nasari gokora eziga asinali kwegere magana ya obosoni nyasaga kolege kone nje chimasini bwate buone oicho gwabona naki mundu no motera bono osino mundu akorega cia serikali nyasaga kolege kone yanjiri mane ko ti masini bona ege kone ke goteba no mungino kamagura chi machine nae kwa magurete gusene musamari omu yakwanyorete buno yega ogorete gari agotige musamari mu yateyo nanyorete ebigeri byane egali munango kora nanyo siringi eriweyemo nali 200 nagaja account siringi 800 nyasaga kolege kone nganya kubeka nkamanya konyoro yo minto yo monaro lenkuruku omugusio kuruku cheska agante iswe sako tokuruka baraka sako baraka sake inere nkonyete nkaenda ngasoka besakarika lenko beka rwaenda banga naguraka masini nabeka baenda banga nkakubeke masini bona ombwate ine ndambwate masini cyane isano chimasini chisano na chibona musukubati bona yokonyora ne byasara byaya ibyasara byayale bona isime nyateri neti inyumba inchitindi wakana nakyo tari wakana inyumba Nairobi yeye inyumba emenyete ne umuyikoyo turonye mepango nyanyasaye mune ko chemenge mwikoyo yagandena eginjira nakora na kwegenire tigangwe kiateka obo kiateko bonsanga pyo gocha gwakora isingenje matatu igukurangira para sako emepango ya nyasaye maitiri bwati chiza bono maitiri ko tigero muswati gali abo kiateka ziberi stairs nabo ko sensa 8 na mo stairs jiri saa 9:30 nachire kwirigiri matatu ya na ituko ndio mwenye nanya complain nyumba jimwamete nyumba jirega nabo tomenyete nerebia nabo nyumba ina bonde kiateka na indonga siringi 13 abana bakanya kuragira ndoshe nyasaye ni gagendrete gukorera ayare ayogokumya kurweri bono gocha gwika bono bunore ase omontereba o Metro Trans nande nakirate murigirire bensoko na ende nyasaye agokore inche bono na ende nandoje yo mindoli net nyasaye tagere digondiga inche munande nyasaye tagere digondiga nyasaye nagendere nyaguntumeka nanjiri net yegendo nyasaye gontumeka nabo nkonyora nyebo no maite bono muna inchuma tabantu bako mundangirio murandia
Mupaso nda bange bamari ni bwate kanisa yane. No bwate kanisa. Timbu ari kango rose kanisa bona nenjere na omuntu ya tumwe. Kanisa yawe ne gali me. Kanisa yane ne gali yane. Yes. Lakini kanisa nengo genda ku Resurrection Temple. Ere headquarter Mbakasi. Lakini branch yane Utawala Pendikta. Yes. Ine ronko genda. Lakini jetindi jetali njenkura ndio. Inchende muna aya no mushirika omusiriki lakini baba bakonda ngiri omurandi wetero manyetekera ari na tinyore simye ya unkwe no gwake nyasaye mbia muno nchiga ali ya nero kutakobisa igo mocha ni okora makoso ko ibere nyo abantu mpara tokoroka ba chiaba kwenda ba ibo mebuko wani sia sore gari ane mbanye manyeti bata ne gari ya pastor ndo weta no ko genda tindi kwenda ku south enko genda nabatebye gari yiga ka kitinte ti customer gari yogi nabanya siringi 500 nabata ikora gendoki ika esauti ntaitiri yogi yes igari ana begotiriyo nende negali manyekaini tari gali tamanyekaini negali manyekaini mbiya mono sana kera bononde no kwegena nga omurigire bwensoko nigo agendrete kwegoke nabo igo niga agendrete konyora obosemia kubwa kurwa no kwegena kwao mungona narega igo kuruku keni ngori agote banga omoremereria niga kurwa kurchinse moche itobonge agote banga nwari meyensoko asagote banga obosemia bukwagendere kurwa nigo bole obuyakigima Moses Michael kurwa Kenyerere Magwawa agote show yetu iko sawa uyu no montereba omuyamono goika agoteba muna obontereba bwawo nigo borubuya sana asa agoteba gendete kurwa ogosegeta nabo igo obosemye buya gocha ase chintereba chiri chigenderete nemirimo bune yawo Muriga bwensoko buna nakomanya onye kubwate riboririnde gusonye kubwate ngane ndoraga niko kwana na Bernard Ondieki uyikwanya ariko bakagendete gotwerera umuganoye buna chagete obontere bagaiga somo cyo Nairobi buna anyorete million akairaneria abari banyate ko bagotubuta ebese igo se yanyate ko bageko basireria kurwairania million iyo taraira na magega agotebanga nyasaye niga mubekire ebirengo binde kero kende atare no ari gocha kwire million yoyu atare gocha ko bakare bono iga kubore kwa ngoro kyoko yakesi migwetera enamba yeto ye studio iyo ire 0788666663 0788666663 nabo kunyara ko bago kwanaga bwende tunyare ko ba togusanga nabo igo tonyare ko batukurwa obosemi kerondo chenga esiminere rega igatikango turakwa nango hello Ensoko TV hello yes na kyokoro kwa nandenga yogwaka koro korwa kitutu chache north Mbiyamano mutari raisi orani wale omuntu ngo bunoyo yes ororeri ruaya ndo sese nigure mbaketerara abatayo mbiyamano sana nyasaye namumenta matukasese bunamende tasakia asante mbiyamano nogwete nyasaye komenta matukwesese bunamende ta Ezekia asante sana hello Ensoko TV hello hello ngotogo kwana nere ngoreta Nyaboke gwachi kutoka Matarora yes Nyaboke ngana kyubwate guchase Bernard oyino monterabo muyana morigere iri moroche korwase nkaranchete yes yanya sa mobwatisie aja mangana ya koleta na maya kiziote neina siyesa o goetia mange mbiyamano sana hello Ensoko TV hello oyo no mo director Jairus Bogongo gor Magwawa yes director Jairus Bogongo na nje nare ko pongeza omungwano Bernard yes asengenje yokwege na kwa edit
abantu bunabo nabakesana sese ya Kenya kwege no kuna kukumubegete bakabona mbia mono sana abona ari kubimisa abantu bonse batware boyo mbia mono kigima mbia mono Ensoko TV hello Ensoko Ensoko TV yes wairabia Video muradia na pena diriyongo mu pasta yes abo moroje sana ngwa katurua kise mochabo ba siyo ngoro ko nyonyori abatereba n'abakeba ko basumati bo nandi n'abakeba nyore kirese cy'umuntu bamwereri lakini ubone n'ubwaye na ubogere tare bo na ubogere ishiri yakana kanyora ya na musere timu na parakana unawo shira ko mbiye cyane moroje pasta pena ni akoyo koboko n'abakeba kugwe nandi ko kanyora basemi ubwo paraniriya abakeba bandi usemba kinki mbia mono sana Ensoko TV hello Ensoko TV yes wairabia waira homo nene wairabia no mo pasta toma nyambe takurwa mawawa gitwebe Kukibai mei ya wote lyomo rebo yonga mo ntumia sana mwezi no ase Yesu nyote batari muranga umeto urandi kadinga no kurandi wo kanga kutoka kitahenda kurandi orandiri kwetere bikore byaye no bikore byoke bikurandi abantu ngono igabwata makora mayaga nakurandi abantu bakubwa bari bakurandi afiki rito bakurandi kanisa kara mukora kwa ino kwinyenje mbia mono sana Ensoko TV Ensoko TV yes waire studio waire bia mono sayo na nabo kiwe kubabwata ina bomba zonje demu na muri ne bikombe yes bono mungwano iyo manye tenya sango charo tuma abantu baye bakora makorengana mu nasali yake mbia mono sana ekerondo chenga ebiro nigo bigenderete kominyoka chisimine chinyinge Bernard no chinombono chisimi chigendete kurangiri lakini ndogo chikonyara ko bato kusoma to kubugori chisimi chonse ne chimessage ndo chenga cha soira sobonge kerabonongo sabanga onde ori kero kende nga aino murigereria bwensoko ore nyumba mwao asobotiko bwaboneka gosogendete gutubwatia ase metandao yekerero no bwatenga na oragani gusangana into kero kende no bwato bosemia ariko anyare ko bagugwetera sobogima no bwate keriora anyare ko ba omogusi anyare ko bagakomanya nabo guturikera ujumbe gwetera se nambe yiga 0788 666663 0788 666663 usikurika ujumbe yo nabo tokonyara ko batoko kwana nae erinde tonyare ko ba toko manyanga na kitora nyare ko batoko konya no mongana nara kurukunga Bernard Ondie kikorekana nere ni gakuruku buneri etari yawo ko na gwenga nae kwarike ujumbe lakini arore tubasiri akoreganga Bernard Ondie kikorwa kisi nyamira gakini gagotebanga toto mwe namba yawo ngaitenga muchigukwana nere nyuma ye tent nere ni namba yawo saba kirago teba muna obosemi bwawo ni goborobya gokwani guchinde gokwaribaga oire namba yae muchikunyara koba mugukwana erinde nabo yanyorenga ni gatagete onyare koba gokumukonya agoteba ngambu ya mono nechi message nechi nyingi chigendete gukwane kagaiga Bernard kerondo chitubwate chidagika chinge sana tuchikukora umoroberi se nchi chigwikoraga chinsa isato ama yango charugo cha senchero yo gwikirano gwetera that live experience yawo murigire mwensoko naro rukurigiriti anene omumura gose abasaye totebe young age ngana kyobwa toranyare ko bagokubatebe ncho yo mindoli nete ndo natebye abaminta abaligeti Ensoko TV kobo umwegenu umaite to bugoligeto kya muntu ligeria nsemo goligeria nsemo kana tulojibu kumbuka igora kobo umwegende ngento kya mana ingendo kerike kwarure nyasa kwira ni maragatano inche yeto kerine timunandega narobiye togo koraga cyota begeti uniform kota kubiso tare narobi onse bolio ndie kinimo ogo na pa mo pastor egali um pastor nkikia mubera tiri kwayirero omanyete na ndanje tenganyore siri
ebuku ne kingengia sana. Yes. Kobwate ebuku kende nkeyo mwanya matara gokolera. Inchi musikari naje gusekanjo naja engomote ndege tangani turarabe kama goti nse turasa. Bawone na ndege nege kwa no musikari ngatobe kama goti kero tunahomba okonyorire gugo tambuka light chitata kiri na kyo komute tusabe bono. Umanyete hine tio nabo maete oteyeke ene pikia magana abo kubeka usine gari kado tena aya ina kunu na harandia musikari omona jite ko mbwata nta eberi neti akangira ataite ko ngina ujire ruwesi nkamute ndege tangani nyasa ungune turara abeke gari kanda turara musikari uyata metukurwe gari agatema kuri gari mata enje na rore ko nenda nyakoro ndanyakoro maburi na mange ndo chabantu bange niko bagenderete ko gopongeza asigasi ogokora kero gasi ogokora kero ndo chinga chidaike chigende tkominyoka kero kende kwanya kubwatwa kwanya ko ruhongo aina ara maburi abantu bakwebori para gagantu manyete gasi ya para nabasigari wika mu umukunira musini kwanya ko ruhongo itukori yawo inchege ntege tangani oyo minto inche kurusia pesa ya nega ngero musikali conductor arusi lakini nchongere na ngambe no musikali igende getangani kula motebe kanisa ngochi na motengo kwande kati twende kanisa amaje na motaira na amaje ne ekirasi yali oro no muntu noje na no nakibona ndo andengereri na motena amaje ngaya karibu ituko ndio nanya kubatu usengende polisi ndeyonsi ituko ndio nanya gutuma gari yabanyene ngote binyasaya nankingete na gusena atuomire gusena atuomire nanya koraraje mbuya mono sana karondo chenga ebiro bibya butukire nokugena kwane buna andonsi asoro murigere bwensoko gwesemiri nabo igo kwanyarire ko bagukonyora chindere bachiapara tari bonsi barababe mbarororo barabaya neririre togoteba nga bali ababe nigo bagusariri bali abaya kwarore nga omugano e Bernard ndi kionyare ko bagagotwerera na senginchi ebiro Bernard nande ngoteba nga ninje nkwarigani naende chi studio cheito ekero kende kero ndo chesimi gwikabano gano roche chigendete kurangeria chi message nigo chigendete goswa no kwegena kwane buna umurigere bwensoko togosaba kwabera ebiro mbi wanjira togenderera sengencha mangana ma yewe ikache chinsa isato gendera gutubwate semetandao yeito yekerero ene kinga ko gendore nsemo ya Facebook tubwate buna Ensoko TV naende kero gwikirororo like page yo naende wa share content yeito goso wa share meroberi yeito genderete gocha sencheremo ekero tugukina naye ngukinore ninde tunyare ko batoko genda are asobwamo nabo igonye na kwinyoringa onye kubwate ngane ndo gwetera ebengi ya gosembe no bwato obosemyo ganeti bonyare koba no ndanyare koba gagwesemya kero kendo ukatwara obokongu ukaruororo ukanyara koba gukuimuka ukanyora umuntu agakuinura gose no bwate kwabo chandegete ukainuka no nyare koba no nyare mbarororo bagwetere mechando ranyare koba gukunyara kukuba imukereri igoro gendo rakorera ndi tumurekere omugano yo ene kingango tutumerere ujumbe wetera se nambe ye studio yo 0788 66 6663 kroko ari kire jumbe yawo gabo nigo tuguchiko kurige nitunyako batokubangana kitoranya ko batumerana na nitunyako batogosemani ngo irari bageri kwa niaba ya bari bonsi pepa ina kinga chibicheche na Mario ngo wikirara sencherere wikirano irari bageri ngo akirembi ya mono sana kiandege 14 ngo kuganiryo gende gutwara obotegererio buya wikari tkorinde ya Jumatano kare tuguchikumerana no mwino ribwiri tkorinde kwa sabano kukaganiryo gende gutwara obotkobya nabaye gutwara obotegererio oborigererio buya bye bye. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
omwancho omurigere bw'ensoko TV igetase Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi